Айсен, Айсен, давай, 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 давай. Айсен не боится. Айсен, кытаат, кытаат, Айсен. Да, стойку пониже, ребята, на хотят. Ага. Кытаат, Айсен, кытаат, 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 кытаат. Тогда мин Ян кыйын түмэнигэр бастакы миэстэ буолуохтаах. Ылаана кыйдаата. Айсен, давай. Халлыма, Айсен, халлыма. Дьэ, Ян Чуйбаатык илиититтэн төбөттө контроллуу сылдьар, ыга сылдьар. Айсен, Аха. төбөтүттэн ыл. Бал. Ян Яковлевка. Ага. Да, прием барата, прием. Айсен, давай, давай, Айсен. Хотурма. Бэйэҕэ, Айсен, Айсен. Ян маннык толкаштаан туста бэйтин стиле маннык Ян кene. Айсен Наумов тура гына кыннады я. А бу темен көрүндүк а күшкө деп кырамар. А ти дүкеннәре гынар Ян. Аха атаҕытта куйта раз кирдисте. Ян Яковлев көттүүттэ де атақытна дип туһанықтақыт. Онна бастыгы месте болла Ян Яковлев. Атна бекин. Саян Сивцев 2, Айсен Наумов 3 месте болдулар.